Pamiarsa, Kabupaten Gianyar, Klungkung, Bangli miwah Karangasem masolah pinih becik ring wimbakara gender wayang anak-anak sane kalaksanayang ring kalangan Angsoka Art Center. Sesolahan anak-anak inucap kasanggra becik olih penonton taler karauhin olih kurator PKB Profesor I Made Bandem. Wimbakara lomba gender wayang anak-anak rauh saking pat kabupaten, Gianyar kaangganin olih Sanggar Suara Mukti Banjar Babakan Desa Sukawati, Klungkung olih Komunitas Semara Laras, Desa Adat Kemoning, Bangli olih Sanggar Ari Kumara, Banjar Blumbang, Kelurahan Kawan, tur Karangasem olih Sanggar Seni Kriya Sandi Banjar Dinas Saren Kauh, Desa Buda Keling. Tabuh gender anak-anak ring wimbakara puniki nyolahang tetiga murda tabuh antuk magiliran, kadulurin tabuh Cengak Merengang, Pamungkah tur pinih untat Rebong. Sesolahan wimbakara kakawitin saking Duta Kabupaten Gianyar, rauh saking pat diri, sane samian anak istri sane nglangunin para penonton. Wusan Gianyar, Duta Kabupaten Klungkung masolah antuk petang diri anak lanang. Raris kalanturang sesolahan saking Duta Kabupaten Bangli, sane rauh saking kalih anak lanang miwah kalih diri anak istri, sane waged nyuorang tabuh gender. Pinih ungkur, wimbakara gender wayang anak-anak saking Duta Kabupaten Karangasem. Anggotannyane rauh saking anak lanang miwah istri, tur maktayang tabuh gender anutin sane kalombang antuk gegiras. Ketanyane, lomba gender anak-anak nureksain sawatara kriteria sakadi teknik penyajian lagu, ekspresi penabuh, tur sesolahan ring panggung. Ya kan ada teknik, tekniknya termasuk gegedig, ketutup, nah, kemudian kita secara lombanya penyajian lagu, keutuhan lagu, ekspresi, penampilan. Itu aja pokok, gitu, Pak. Sesolahan makapapat Duta Kabupaten polih uratian pinih becik saking penonton sane ngosekin kalangan Angsoka. Kurator PKB kaping 47 I Made Bandem taler sareng ngaksiang wimbakara inucap, sane maosang anak-anak sampun masolah pinih becik antuk nyuorang gamelan gender, nyabran warsa sampun wenten panincapan. Semakin tahun semakin hebat, sangat luar biasa. Oleh karena anak-anak itu memiliki keterampilan yang sangat tinggi sesungguhnya untuk memainkan instrumen-instrumennya itu. Winata, Bali TV.